Selamat pagi. Pagi. Sayur apa ini? Oh, petsai ini. Berarti yang 45 hari? Yang berapa hari punya? Oh, 2 bulan nih. Oh, yang panjang. So ada pembeli ini. Tinggal da angka. Sendiri. Iya, jual sendiri kan, ya. Kan sekarang kurang, di pasar kurang langganan. Semua. Kalau jual sendiri, orang nggak mau beli. Iya. Ini daun.